Тӗп вырӑнта ҫулсем ҫинче ҫынсен хӑрушсӑрлӑхӗпе лӑпкӑлӑхӗ. Утӑ уйӑхӗн 3-мӗшӗнче Раҫҫейри ҫул-йӗр инспекторӗсем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Асӑннӑ тытӑм йӗркеленнӗренпе кӑҫал 82 ҫул ҫитрӗ. Ҫул-йӗр патшалӑх инспекцийӗнче тӑрӑшакансен ӗҫне ҫӑмӑл тееймӗн. Автомашинӑсен шучӗ ӳссе пырать, ҫул ҫинчи лару-тӑру ҫулсерен кӑткӑсланать. Автоинспекторсен кулленхи ӗҫӗ – ҫулсем ҫинче пӑтӑрмахсем шутне чакарасси. Йӗркене тивӗҫтерес тӗллевпе кӑнтӑрла та, ҫӗрле те, уявра та, канмалли кунра та тӗрлӗ вырӑна ҫитме тивет вӗсен. Иртнӗ ӗмӗрӗн 40-мӗш ҫулӗсенче Чӑваш Енре пурӗ те ултӑ инспектор шутланнӑ пулсан, паян асӑннӑ тытӑмра 600 ытла ҫын вӑй хурать. Хӑйсен ӗҫӗнче вӗсем кӑткӑс техникӑпа, тӗрлӗ хатӗрсемпе усӑ кураҫҫӗ. Професси кунӗнче ӗҫре палӑрнисене чысласси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Залра пухӑннисене уяв ячӗпе саламланӑ май Михаил Игнатьев патшалӑх автоинспекцийӗнче тӑрӑшакансене инкеке лекнисене пулӑшма яланах хатӗр пулнӑшӑн тепӗр хут тав турӗ.